Ekitabo kya nabi Yoeli eshuura y'okubanza. Yoeli okugamba aha nzigye ezaateire ensi. Eki n'ekigambo kya Mukama ekiizire ahari Yoeli mwene Pesueli. Imwe bagurusi mwe, nimuhurire eki, naimwe mwena abatwire omu nsi mutegye amatu. Beitu nk'ebi birabaireho omu biro byanyu, nari omu biro bya baashwenkuriimwe? Mubiteekyerereze abaana baanyu, abaana baanyu babiteekyerereze abaabo, n'abaabo baryabiteekyerereza abaijukuruza. Ebi rushande etsigire biriirwe kahembwe, ebi kahembwe etsigire biriirwe bitootera, kandi ebi ebitootera bitsigire biriirwe ikuura. Imwe basinzi mwe, nimusisiimukye, murire, imwe mwena abanywi b'amaarwa muboroogye, ahabw'okuburirwa amaarwa g'omutahe, ahabw'okuba gacwekire, tigarigaruka mu kanwa kaanyu. Ahakuba eihanga rihudwire ryateera ensi yangye, eihanga ry'amaani eritarikubarwa. Amaino gaaryo ni nk'ag'entare, n'ag'enshongyezo ni nk'ag'entare enkazi. Rimazireho emizaabibu yangye, ryahenda emitiini yangye, ryagimaraho ebishushu, ryabinaga ahansi, amataagi gaayo gaatsigara nigeera. Tonzya nk'omwishiki empangare oyezirikire ekiguniya, orikucurira obaire naayenda kumushwera. Empongano z'esaano n'ez'ebyokunywa zicwirwe omu nju ya Mukama, abanyamurwa abarikuheereza Mukama nibacura. Emisiri emazirweho, ensi ecuramiirwe, ahabw'okuba engano zihweireho, viinyo eyomire, kandi amajuta gabuzire. Imwe bahiigi mwe nimushoberwe, imwe abasharizi b'emizaabibu muboroogye, Muririre engano na sayiri, ahabw'okuba emyaka y'omu misiri efiire. Omuzaabibu niguhotoka, omutiini nigukabaakaba, emikomamahanga, emikindo n'ebiti by'amapeera, nangwa n'ebiti byona eby'omu misiri byomire, kandi okushemererwa kwire omu bantu. Imwe banyamurwa mwe, nimwezirikye ebiguniya, mutonzye, naimwe abaheereza aha itambiro, muboroogye. Imwe baheereza ba Ruhanga wangye mwe, nimwije museese ekiro mujwaire ebiguniya, ahabw'okuba empongano z'esaano n'ez'eby'okunywa zicwirwe omu nju ya Ruhanga waanyu. Mweze eizooba ry'okwesiibyakwo, mwetere abantu okuteerana okurikwera. Muteeranire hamwe abakuru n'abatwire omu nsi egi boona, baije omu nju ya Mukama Ruhanga waanyu, mumutakire. Ai bambe! Ahabw'okuba eizooba rya Mukama riri haihi, niriija riri nk'okucwekyereza okurikuruga aha w'Obushoboorozi bwona. Beitu ebyokurya tibituhweireho nitubireeba, okushemererwa n'okwesiima bikahwa omu nju ya Ruhanga waitu? Embibo zigwire omu itaka, ebitara n'emirangara. Amabiikiro gashenyukire ahabw'okubura engano. Amatungo nigaboroogyerana. Amasyo g'ente gashobeirwe ahabw'okubura obunyaatsi, nangwa n'amasyo g'entaama gaburaburiirwe. Ai Mukama, niiwe ndikutakira. Ahabw'okuba omuriro gumazire amariisizo g'omu ihamba, n'endimi zaagwo zookize ebiti byona eby'omu ishwa. Nangwa n'enyamaishwa z'omu ishwa nizikutakira, ahabw'okuba otugyera twomire, kandi omuriro gumazireho amariisizo g'omu ihamba.